Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Engineer unibyanyu umugore Dr Kiiza Besigye utavuga n'ubutegetsi bwa Uganda yandikiye Perezida Museveni amusaba guha umugabo w'ubutabera. Bwana Besigye afungiye muri gereza Ruzira kurikiranywe ibyaha birimo kugambanira igihugu no gushaka guhirika ubutegetsi bwa Perezida Museveni akoresheje imbunda. Ikinyamakuru Chimp Report cyanditse ko urukiko rukuru kuwa kane rwanze kurekura by'agateganyo hatanze ingwate Bwana Besigye. Umugore usanzwe ukora ishami ry'irwanya sida ku isi yandikiye Perezida Museveni avuga ko umugabo wamaze amezi 6 afungiye ubusa ziri impamvu za politike. Mwibutsa ko amategeko avuga ko ubushinjacyaha bwabuze ibyaha mu mezi 6 burana itarekurwa bugashaka ibindi ari hanze. Ubushinjacyaha buvuga ko Dr Kiiza Besigye nabo bareganwa hamwe barimo umusirikare ufite ipeti ya kapiteni mu ngabo za Uganda. Umugambi wo kwivugana Museveni bari bawugeze kure, ndetse ko Kiiza Besigye ubwe mu kwezi kwa mbere k'umwaka ushize yagiye mu Busuwisi kuvugana n'abandi kumwe intwara zifashije kuraho ubutegetsi bwa Museveni. Uyu munyapolitiki wiyamaje kane kose ashaka kuba perezida wa Uganda agatsindwa bivuga ko yari yatsinda indege zitagira abapilote ni ukuvuga drones zari kuzarashisha indege ya Perezida Museveni mu ngendo mu gihugu mu giturage aho atari kubona ubundi butabazi. Ubushinjacyaha bwavuze ko Kiiza Besigye yari yaremeye ibihugu bakoranaga ku butegetsi namara kuburika azatanga uburenganzira kuri za kompanyi zabo muri Uganda nk'igihembo ko bamufashije kugera ku butegetsi. Madame Winibyanyu avuga ko ibikorerwa umugabo we atari ubutabera kuko ahamya ko cyazira gusa ari uko atavuga n'ubutegetsi bwa Perezida Museveni, agasaba ko n'abandi banyapolitiki bafunzwe barekurwa. Dr Kiiza Besigye yonye ipeti rya koloneli mu ngabo za Uganda nawe avuga ko ziri impamvu za politike. Iburanisha ryo kuwa kane urukiko rwavuze ko Bwana Besigye yakurikiranwe ibyaha bikomeye naho rwahera rumurekura by'agateganyo agomba gutegereza akaburana mu mizi yatsinda agataha. Umwanzuro watumye bamwunganira barimo muri Takaruwo muri Kenya na Elias Rukwago bivumbura usohoka mu rukiko, ariko ntacyo byahinduye ku mwanzuro warwo. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika baziko Joseph Kabila Kabange waza ari perezida wa Kongo Kinshasa yagaragaye ku nshuro ya mbere mu ruhame nyuma yo kugera mu mujyi wa Goma mazemo iminsi. Ku cyumweru nibwo Joseph Kabila yageze mu mujyi wa Goma ugenzurwa n'inyeshyamba za M23 nyuma y'igihe kirekire ari mu buhungiro muri Afurika y'Epfo. M23 biciye ku mvugizi wayo Lawrence Kanyuka yemeje kuwa kane ko Kabila yakiriye abanyamadini mu gace ka Kinyogote. Ikinyamakuru Daily Nation cyavuze ko kugaragarirwa kwa Kabila gushobora gusubiza inyuma ibiganiro byahuzaga Amerika na Kongo Kinshasa n'u Rwanda ku mutekano muke mu burasirazuba bwa kiriya gihugu. Amafoto Kanyuka yashyize ku rubuga rwa X yerekana uyu munyapolitiki aganira n'abo banyamadini. Nibo bwa mbere Kabila yaragaragaye mu ruhame kuva yava mu buhungiro. Uyu mugabo yahuye n'abari abanyamadini mu gihe ari Goma maze igihe ahura n'abandi bantu batandukanye barimo umuhuzabikorwa wa M23 Colonel Inanga. Ariko kandi inteko ishinga amategeko ya Kongo Kinshasa yambuye ubudahangarwa Minisitiri w'Ubucamanza Constant Mutamba Tungunga ukurikiranwe icyaha cyo kunyereza $19 z'amadolari mu mafaranga yari yateganyijwe kubaka gereza ya Kisangani mu ntara Copo. Icyo cyemezo cyafashwe kuwa kane nyuma yo kwakira raporo ya komisiyo yihariye yari ishinzwe gusuzuma ubusabe bw'umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza Filime Mvonde ushaka gukurikira na Minisitiri Mutamba. Muri iyo raporo iyi komisiyo iravuga iti bya Minisitiri w'Ubutabera rero biraremereye hashingiwe ku itegeko rya Kongo kandi inkurikizi zijyanye n'amategeko zigomba kubaho ukekwa agahabwa umwanya wo kwiregura. Iyi komisiyo yagaragaje ko ubwo Minisitiri Mutamba yageraga imbere yayo yemeye ko habayeho ikosa $19 z'amadolari zari zarateganyijwe mu mushinga zibera kuri konti y'ikigo cy'abaringa aboneraho gusaba imbabazi. Minisitiri Mutamba kandi yabwiye komisiyo ko bwajyaga muri Minisiteri y'Ubutabera yagiraye amakimbirane n'abayobozi batandukanye bo Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa Turuka ndetse no mu rwego rw'ubutabera bw'umushinjacyaha Mvonde bamubuza ko yahagurukiye barangwa n'imikorere mibi irimo kunyereza umutungo w'igihugu. Itiyibukije ko kujya kwe muri Minisiteri y'Ubutabera kwaranzwe no gukorana mu mwuka w'amakimbirane na Minisitiri w'Intebe, umukuru wa guverinoma ndetse n'abakanguramaga mu rwego rw'ubutabera bari mu mushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza. Nyuma yo kumvira raporo Perezida w'Inteko Vital Kamerhe yatangije itora rusange, abadepite bose bayitabiriye bazamura ibiganza bashimangira ko Minisitiri Mutamba agomba gukurikiranwa n'ubutabera. Tariki ya 26 Gicurasi Minisitiri Mutamba yatangaje ko kuva mu mwaka ushize umushinjacyaha Mvonde ari gukorwaho iperereza ku nzu afite ifite agaciro k'$900 by'amayero yaguze mu Bubiligi, bityo ko nta ububasha afite bwo kumukurikirana. Icyo gihe ati ntabwo umuntu uri gukorwaho iperereza yafatira icyemezo Minisitiri, iri ni ikosa rikomeye ry'imyitwarire. Nabonye yatangiye gutumiza umunyamabanga mukuru wa Minisiteri y'Ubutabera n'umuyobozi wa gereza, ati nawujije kujyayo. Uwo munsi Minisitiri Mutamba ariko ko atazigera yitaba umushinjacyaha Mvonde, ateguza kandi ko bazahangana kugeza amutsinze. Ati Imana y'abakurambere bangikomeye kurusha iyabo, biteganyijwe ko mu gihe amategeko yakubahirizwa Minisitiri Mutamba yegura by'agateganyo mu masaha ari imbere kugira ngo akurikiranwe. Naho umuyobozi w'umutwe w'abasirikare bashinzwe kurinda Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo Kinshasa yibasiye Joseph Kabila Kabange waza ari perezida w'igihugu, agaragaza ko kuyi urupfu General Major Ephraim Kabikiriza yibasiye Kabila kuwa gatatu ubwo we n'abasirikare be bari bahuriye mu kigo cya gisirikare cya Colonel Chachi. Uyu general yasabye abasirikare be kwiba amatwi ababeshya by'umwihariko abanyapolitike babakoresha mu nyungu zabo bwite. Ati umuntu wese ukunda igihugu ntashobora gutegura kugicamo ibice, icyo yise balkanization, ntashobora kwemera kugurwa n'abanyapolitike babeshyi bafashe inzira idakwiriye. Yabibukije kandi ko mu ndahiro isanzwe iranga ingabo za Kongo Kinshasa ari ukutagambanira na rimwe Kongo. Umunyapolitike umusirikare yikomye
cyane barimo Joseph Kabila Kabange umaze igihe gito atahutse mu gihugu nyuma y'umwaka urenga wa mu buhungiro. Kabila mu ijambo aheruka kugeza ku banyekongo avuze ko yasigiye Kongo igisirikare gikomeye, gusa kuri ubu kikaba gisa n'icyasenyutse kubera kuyoborwa nabi. General Dr Kiiza asa n'umusubiza yamushinje kuba akiva ku butegetsi yarazize basigayemo ibirane by'imishahara ndetse n'udimbazamusyi, gusa ku butegetsi bwa Tshisekedi ngo bikaba bitandukanye. Ati Joseph Kabila ajyanye ibirane byacu n'udimbazamusyi twacu, yasize nta bavuro n'ibitaro tugira, nareke kubeshya ku bwa Tshisekedi nta birane dufite. Ati Kabila avuga ko yatuyoboye mu mirwano ariko si iyihe mirwano. Kabila nta narimwe yigeze arwana hamwe n'igisirikare, yemwe no mu gihe twari mu cyunamo. Mu gihe cyose yamaze ku butegetsi nta narimwe yanigeze akanagira muri Kancaci. Kugeza ubu Joseph Kabila arigwa n'ikinjiza ibyaha birimo ubugambanyi, bikaba bishingiye ku kuba yaragiye mu mujyi wa Goma nyamara ugenzurwa n'inyeshyamba za M23 bahanganye. Jean Major Ephraim Dr Kiiza asa n'umukomozaho yashimangiye ko umugambanyi wese akwiye kwicwa. Ati umushahara w'ubugambanyi ni urupfu kubera ko igihugu kitababarira na rimwe umugambanyi. Dr Kiiza kandi yasabye abajepe ayobora gukomeza kuba inkoramutima za Tshisekedi, abibutsa ko mu byo biyemeje harimo no gupfa kubwe. Ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zongeye kugaba ibitero mu gace ka Mikenke muri Minembwe zikoresha indege zitagira abapilote za drone. Amakuru agera ku kinyamakuru Bwiza cyo mu Rwanda avuga ko igitero cy'izi drone cyatangiye mu rukera rwo kuwa kane, aho zabyutse zisuka ibisasu mu baturage batuye mu Mikenke. Abatuye muri ibyo bice bavuze ko igisasu cya mbere cyarashwe na drone hagana mu masaha ya saa 8 n'igice z'ijoro, kandi ko mbere y'uko ibitero yabanje kugaragara mu kirere cyaho mbere y'ayo masaha. Kugeza ubu ntacyo ubuyobozi bw'ibanze buratangaza ku byaba byangirijwe n'ibyo bisasu muri icyo gice, usibye kuba ziri kubitera ku misozi bigacukura ahari ubwatsi inka zirisha. FARDC n'abambari bayo barimo FDLR, ingabo z'Urundi n'Abazarendo bongeye kugaba ibitero bya drone mu Mikenke mu gihe mu byumweru bitatu bishize nabwo bari bagabye ibindi bigasiga ntacyo byangije usibye imisozi yatengutse. Abanyamurenge batuye muri ibyo bice bavuga ko ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo rigaba ibitero bya drone mu Minembwe na Mikenke biba biturutse Kisangani. Nyamara andi makuru yo ku ruhande avuga ko n'ubundi ubu uri gufasha leta ya Kinshasa gukoresha drone bakarasa muri ibyo bice bituwe n'abanyamurenge. Ibi bitero bya drone mu misozi y'Umurenge leta ya Kinshasa bigabye bwa mbere muri ibyo bice mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri umwaka, ni mu gihe icyo gihe yari yabigabye umusozi ya za Gakangara no mu nkengero zayo kugeza n'ubu ngubu. Nasimbukiye mu Burundi, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditse ko Minisitiri w'Intebe w'Uburundi kuva muri Nzeri 2022 Gervais Ndirakobuca ari mu bakandida bahataniye imyanya muri Sena y'iki gihugu. Ndirakobuca agaragara ku rutonde rw'abakandida bo mu ntara nshyashya ya Bujumbura bahagarariye ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi bw'u Burundi rwakozwe na komisiyo yigenga ishinzwe amatora muri iki gihugu Seni. Ashyizwe ku rutonde rw'abakandida bahataniye imyanya nyuma y'aho tariki 9 Gicurasi Perezida Evariste Ndayishimiye musezereye muri polisi y'u Burundi mbere y'igihe yari afite ipeti rya Lieutenant General de Police. Nyuma yo gusezererwa muri polisi, Ndirakobuca yatangiye kugaragara mu bikorwa byo kwiyamamaza yambaye ishati ya CNDD-FDD. Ni ubwa mbere yagaragaye mu ruhame yambaye ibirango by'iri shyaka kuko mu nzego z'umutekano batabyemererwa. Ndirakobuca yasobanurira abanyamuryango wa CNDD-FDD ko nubwo batunguwe no kubona yambaye iyi shati asobanukiwe cyane iri shyaka kuko ngo hari benshi yaryinjijemo. Ndirakobuca afite amahirwe menshi yo kwegukana umwanya muri Sena mu matora azaba muri Kanama uyu mwaka. Mu gihe byagenda uko byashoboka ko yasimburwa ku mwanya wa Minisitiri w'Intebe yariho mu gihugu cy'u Burundi. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Kenya. Abanyamakuru bakodeje ba muri no barandika Masikori Gati Gachagua wirukanye ku mwanya Vice President muri Kenya yavanye ikirego muri kiko cy'uko yirukanwe bidakurikije amategeko, aregera indishyi y'imishahara yari guhembwa muri manda y'imyaka 5 yaza kuyirangiza uko yakabaye. Umushahara w'embumbe wari $1,200,000 by'amashiringi ya Kenya buri kwezi udashyizeho amafaranga y'itumanaho, gukodesherezwa inzu n'ibindi bigenerwa Vice President muri Kenya. Ibinyamakuru bya Kenya byavuze ko leta ya Kenya itigeze igira ikivuga kuko Gachagua yahinduye ikirego kikavuga kumwirukana bidakurikije amategeko, akaba aregera imishahara atabonye. Ubwo kumwirukana byari bishyushye, bwana Gachagua yigeze kuvuga ko Perezida William Ruto yari yungirije yigeze kumwicuza amubwira ko amuha amafaranga yose ashaka akayegura ku mwanya wa Vice President ariko aranga. Gachagua yirukanwe badahita bamushinja ko asuzugura Perezida Ruto ndetse ko aca intege gahunda yashyiraga imbere, ariko yavuze ko yirukanwe no kuba ataramushakaga kuko yabonaga amurusha igikundiro mu Banyakenya. Mu minsi mike ishize bwana Gachagua yashinze ishyaka avuga ko rigamije gushaka intebe mukuru w'igihugu mu matora ya 2027. Hari umuvugabutumwa w'Nigeria uherutse kuvuga ko yahanuriye Perezida Ruto 2022 ko azaba perezida, ariko aherutse guhanura ko natiyunga na Gachagua atazategeka manda ya kabiri. Ikinyamakuru Daily Nation cyavuze ko Perezida Ruto yishongoye kuba atavugamo nawe barimo Gachagua babwira ko mu matora ari imbere azabatsindira no kuko akazi amaze gukorera Abanyakenya kivugira ku buryo guhangana nawe bizaba ari ukwiyahura. Icyakora nengo n'Abanyakenya ko nta kigaragara agejeje ku baturage uretse kubaturaho imisoro iremereye yazahaje ubukungu. Rutavuga ko posiyo ya Kenya nta kintu iriho, ari abantu birirwa bavuga amagambo y'inzangano gusa no kumuhimba amazina adashinga nka Songo, Kawongo, Zakayo n'andashinga. Utabaza ikindi kintu kizima ngo bakibone. Mu hanurwanurwa bashaka kumagurutsa mu ntebe ya perezida harimo Gachagua bakoranaga, Kalonzo Musyoka, Marita Karua, Fred Matiang'i n'abandi.